Talakad tamu pu. Ikang pintak asin ing balen mi, balen Mexicong karatunan mi, kapayapan na ngan sa magari, pamikalugud na ngan sa parati. O patulunan ming Santa Monica, ilapit mu ke king Ginu ming sala, pasalan kapanayan mi, balikdan ding aklis mi. O pansinta ming Santa Monica, ituru mu keni ing apusan, ipanalangin mu ke sana, o Indu ming Santa Monica, ipanalangin mu ke sana, o Indu ming Santa Monica. Siklaud tamu pu. Ginu, busnan mu wari pu ding labi ku, ban agkas ning siwala ku ing makayubung puri mu. Kapanisian. Itamu ngan pu. Ginu kung Jesucristo, Dios ampon taung tutu, Ibpang linalang mangatimbus kaku, uling ikang Dios ku, mabilug kung pusu malsinta keka, at uli ning palsintan da kang lakwas king sablang nanu, pagbitkilan kung masakit ing pamikasala ku keka. O alang anggang kayapan, ninu ing menatiling mamuri keka, mangapepatula king pamigaganaka, pamangamanu at pamanyapat? Aku pu, Dios ku, nung saupan mu ku king mal a grasya mu, tatantu kung matibe, king e na ku miyuman mikasala. Lain kung isakwil ing sablang makayuli king dapat a e mayap. Manga ikupisal ku king ganap a kapiadyan ing e gana-ganang sala ku. Manalig kung masakit, Ginu ku, king alang anggang pakalulu mu, king uli na mu man ning maulagang bunga ning mal a pamailasat pangamate mu king krus, at ning pusu ku magbitkil, pagkalam mu pung ilugud kaku ing kapatawaran mu, manggana itang grasyang ikabie ku, at pamanatili kung sumuyu keka, angga king oras ning kamatayan ku, ya nasa. Panalangin king aldo-aldo kang Santa Monica. Ita ngan pu. Maligayang patulunan ding indu, Santa Monicang asawa nang Patricio, at indu ning e mu nanung doktor, at ibpa ning Santa Iglesia i San Agustin. Ining mayumu ming pamagdebosyun, daraun mi keka iting nobenaryu. Uli ning pamaninasa mi king masikanan mung pamamilatan, arapan ning Ginu tang Dios, karing kalulung mabibingbing ampong penganak, a mawaglit uli ning kasalanan, a binarang kalulungkut ding pakakalulung indung masipit magnasa king pangakabus ding anak da. Daptan mu sa pu, king e la mawili king kaparangalan a kapad dang bina ring kayanakan at ning katubale, nune mie la sa king e kalarung takut king Dios, a panibatan ning tune kabiasnan, ban ting upaya king pangabie ming mikakasundu at misasanlub keti, apalaran ming miyabe-abe mu naman keyang banua, antimo ing pamiyabe-abe yu ngeni, iko ning asawa mu at anak. At kanita adalit tayang kapurian king Dios, datang king alang angga, ya nasa. King katahimikan sambilan tala ding grasyang buri tang nabangnan king pamamilatan nang Santa Monica. Ibpa mi atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga na ning atyan mu, i Jesus. Ligaya king Ibpa, at king Anak, at king Banal a Espiritu. Ibpa mi atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atsu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga na ning atyan mu, i Jesus. Ligaya king Ibpa, at king Anak, at king Banal a Espiritu. Ibpa mi atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atsu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga na ning atyan mu, i Jesus. Ligaya king Ibpa, at king Anak, at king Banal a Espiritu. Pamupus a panalangin. O mapamakalulung Dios, tula da ring malungkut at bie ring manalig keka, ampat pa king pakalulu mu, lingusan mu't pekiramdaman ing dakal a lua nang Santa Monica, king pamibalik lub ning anak nang i San Agustin. Pagkalam mu sa pu kekami, uli ning pamamilatan da ilang adua, king tangisan mi naman sa ing kekeng kasalanan, at apakirasan mi naman sa ing patawad, uli ning mal a grasya mu, uli ning Ginu ming Jesucristo a Anak mu, ampo ning Espiritu Santo, ya nasa. Talakad tamu pu. Anak mung i Agustin, ing Dios linapit ya rin, ban bie na ke ang alarin, at king iglesia sumuyu ya rin. Sakripisyung alang kapara, para keya dinaun mu ya. Panalangin mu ke sa, Indu ming Santa Monica. Panalangin mu ke sa, Indu ming Santa Monica. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Lukluk tamu pu. King aldo iti gaganakan taya i San Andres Dunlac at ding keyang kayabe, martir. Kambe da pu ding kekatamu pung pasariling kapagnasan kaniting misa, daraun tala naman pu ding makatuking intentions. Kapasalamatan da pu di Mayor Teddy and Mrs. February Tumang and family, Chris and Rona Gomez and family, Jose Pepe Hison, Joe and Rose Tolentino and family. Kapasalamatan king aldo dang kebaitan di Danny Lagundo, Fermina Velasco. Special intention, Litz and Lita David and family, Villamor and Rizalina Tolentino and family, Maria Lorena Pamintuan, Rita Estoya. Para king malalagwang kapaldanan da ri Angel Pajardo, Felicitas Nucup, Angelina Lising, Remy G. Mateo, Bianca Lising Santiago. Para king alang anggang kapaynawan ning kaladwa da ri Domingo Senior, Lisel, Erlinda, Domingo Junior, Leopoldo, Juana, Ederma, Rosa, Florencio, Bienvenido, Dolores, Trinidad, Remigio, Levi, Remedios, Apolonio, Rosita, Anselma, Mercedes, Santiago, at Ermelinda king keyang 9 days, at ding maldang kaladwa king purgatorio. Talakad tamu pu't makiabe king dalit a pamuklat. Mitipun tamu king lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ing Ginu mantabi ya kekayu. At keka mu. Mayap a abak pu kekongan. Mayap a abak pu, Among. Kaniting aldo ing Santa Iglesia pagmasusyan ing kapiestan da ri San Andres Dunglac at ding kayabe na, martires ning Santa Iglesia. Kapatad, sian tala ring kekatang kasalanan, ba tang mangaintulid magmasusi kareting banal a misteryo. Magkumpisal ku king Dios a mayupayang tutu. At kekayu, kapatad, uling mikasala ku king king isip, pamanulat, miyayaliwang kakulangan. Uli nita, ipanyawad ku kang Santa Mariang Kabilan man Birhen, karing sablang anghel at santos, at kekayu, kapatad, ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a lubus mayupaya pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata sana king bie alang angga. Amen. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Kristo, pakalulu. Kristo, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Manalangin tamu. O Ibpa ming mayupaya, ing tagumpe ring kekang martir, pagkaluban da ke sanang tula, ing karelang alimbawa, pasiknangan ing kasalpantayanan mi, at ding karelang panalangin, pagdala ra king bayung tetagan. Bendisyunan mi iting kapagmasusyan mi kang San Andres Dunglac at ding kayabe na, at dakayanan mu kami king karelang tetagan, lugud, at kasalpantayanan. Iti aduan mi king kapamilatan ning Ginu ming Jesucristo, ang Anak mu, a mabie at magari kambe mu at ning Banal a Espiritu, metung mu king pangaDios, mangga man king alang angga. Amen. Pamamasang ibat king libru ning Kapahayagan. Aku i Juan. Ikit keng titipa ibat banua ing metung pang anghel a ating maragul a kayupayan. Mesala king mabilug a yatu, uli na ning kaningningan. Kilisak nang masikan. Mibagsak ne, mibagsak ne ing pikabaluan a Babilonia. Tuknangan da ne mu ngeni ring demonyu, lugal ding mangarok a espiritu, at pugad ding mangarinat a makasumaming ayup. Kanita ing metung a mayupayang anghel, dinamput yang batu a kalupa ning maragul a gilingang batu. Besibas ne iti king dayat malat, at agnang nang sinabi, "Makanyan yang mibagsak ing pikabaluan a siudad ning Babilonia, at e yu ne akit pasibayu. E yu na damdaman ing musika ning manigtigang alpa, ding musikung manigtigang plauta at trumpeta. E yu no akit pasibayu ring mangagaling a pangamat king nanumang obra, at e yu no damdaman ding inyering gilingan. E na ka pasibayung miaslagang maski king metung mung sulu. E na maramdam ing tula ring kakasal. Uling meging mayupaya la king mabilug a yatu ring keyang komersyante, at gewa nong kalulu ring sablang bansa king pangaling lang mu. Kaybat na niti, dimdam ke ing balamung metung a siwala da ring tau karing banua, ngarang sasabi, "Mipuri ya ing Dios, ing kaligtasan, ligaya, at upaya, bukud mu ing kekatang Dios. Makatud at matulid ing keyang pamanatul. Inatulan ne ing kabalitan a babaing marok a minyira king yatu king kapamilatan ning keyang pamipangalugud. Perusa ne, ana ning Dios, king uling pete no ring talasuyu ning Ginu." Pasibayu kilisak da, "Purian ya ing Dios, mukyat angga king alang angga ing usuk ning masisilab a siudad a pikabaluan." At sinabi na kanaku ning anghel, "Isulat mu iti, nuan la rang mikumbirang makipangan king kasal ning Kordero." Amanu ning Ginu. Nuan la ring mekumbirang makipangan king kasal ning Kordero. Dalitanan me, O Ginu, ing meto yatu, king mitmung tula, sabian ye, lumapit ko keya, kambe ring masayang dalit. Kilalanan yu king ing Ginu ya ing Dios, ya ing linalang kekatamu, at bandi na katamu, itamu ing balayan na, at tupang papastulan na. Ding pasbul ning templu na, kekayu lang luban, kambe ning kapasalamatan, at ding patyu na, kambe ning kapurian, pasalamatan ye at layun purian. Ing Ginu mayap ya, alang kayangganan ing lugud na, at tapat ya kapilan man. utuk yu, malapit na ing pangaligtas yu. Ing Ginu mantabe ya kekayu. Pamipasiag king mayap a balita agpang kang Lucas. I Jesus ngana karing keyang alagad, Potang akit yu neng kakubkuban ding sundalus ing Jerusalem, abalu yu king e lumuat malasak ne. Sukat lang tumakas karing bunduk ding atyu king Judea, at sukat lang mako ring manuknangan king siudad, at e na la sukat lungub pa karin ding atyu king baryu. Uling deti ila ring aldo ning pamamarusa, ban matupad ing sablang sabian da ring kasulatan. Maging makalunus la ring mabuktut at ding pasusu kareng aldo reta, uling datang ing maragul nang mua ning Dios laban king bansang iti. Mangamate la ring mapilan king espada, at idala ra lang bihag ding aliwa karing sablang bansa. Damusakan de ring paganu ing Jerusalem, anggang e mapupus ing panaun a mitakda para karela. Mika ating palatandanan king aldo, king bulan, at karing batuin. Ding bansa keti king yatu mangagulu-gulu la, at malitu uli ning dayat malat at ning alun. Mangabungsul la ring tau king takut at king pamisip da kareng bage mangapalyari king yatu, uling mayugun la at milisya la dalan ding planeta at ding aliwa pang bage king banua. King panaun a ita, akit deng daratang ing Anak ning Tau, busal ning biga kambe ning maragul a kayupayan at kamalan. Kabud magmula na lang mangapalyari reting bage, tumula kayu, uling malapit na ing pangaligtas yu. Ing mayap nang balita ning kekatang kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Mayap a abak pu kekayu ngan. Kabang pigugunaman ke ining ebanghelyu para ngening aldong iti na bengi, apiisip-isip ku, ot balamu yata e ya makatugma itang e gana-ganang mesambit la ampo pa itang pamupus. Sinabi no ngan ning Ginu tang Jesucristo reng e gana-ganang mangapalyari. Sinabi no ngan retang e gana-ganang makatakut. Sinabi no ngan retang e gana-ganang makabunsul. Sinabi no ngan retang miyayaliwang makapaligalig. Ot kaybat king katataulian nganang sinabi, tumula kayu, uling ing pamagligtas yu malapit na. Nandin, ikit ke naman, o nandin kabang pakiramdaman ke naman ining antifona para king Aleluya. Iya ing metung karening mismung makatuki na pa na dapat ayatyu king ebanghelyu mu rin. Nganang sinabi ning antifona king Aleluya nandin, iangat yu ring buntuk yu, matna kayu at itas ding buntuk yu, malapit na ing pamagligtas yu. Iangat yu ring buntuk yu. Potang mamangat ta buntuk, nanu waring buri nang sabian? Kabud ka makalawe. Potang mamangat ka banua, nanung buri nang sabian? Nanung buri nang sabian potang makatalakad ka at makayangat ya ing buntuk mu karin king banua? Nanung buri nang sabian nita? Maninaya kang grasya? Adi siguru. Metung ya mu ing buri nang sabian, potang pare-parehu tamung makayangat ngan banua. Nanu ita? mangadi tamu. Mangadi tamu at magnasa tamu, na sana pin ing Apung Ginu sopan na katamu, na sana pin ing Apung Ginu panuanan na katamu, na sana pin ing Apung Ginu mantabe ya karing sablang bage-bage king kekatang pamibie-bie. King palage ku pu, apin ining susi para king kekatamung ebanghelyu ngening aldo a iti. King libutad da reng kaligaligan, king libutad da reng miyayaliwang kasakitan, na e ta naman alako at alis ya king kekatamung pamibie-bie, uling parti ne ning bie, kayabe at sangkap na ning miyayaliwang bage-bage king bie. Ating mipapanganak, ating mamate, ating magkasakit, ating masikan, ating maina, at ating pamuring masikan pamikakatawan, ating anak, ating matua, reni ngang miyayaliwang bage-bage nga reti, sangkap na da ning bie. Dapot ating metung mung bage manyadsad kekatamu, nanu ita? Ing makapanyadsad kekatamu, alang aliwa nung ali ing pamangadi tamu. Sabage pin naman ne, what would keep us until now, na atyu tamu king ustung pamanisip tamu? O ikayu pu, karakal yu na delanan king kekayung bie. Karakal na problema, karakal na kasakitan, karakal yu na pigagapan king bie. Ing kutang ku at masalese ko pa pamanisip. O simap e ko pa kinoronting. O simap e ko pa mesira buntuk. O simap e ko pa minta king dalan gala-gala na, minobalu ring kekong sarili. Uling atin mung metung a paralan nung bakit ating magpanatili king kekatang kapayapan. Ing magpanatili king kekatang kapayapan, alang aliwa nung ali ing kasalpantayanan tamu king Apung Ginu, na alang patugut tamung daraptan kapamilatan ning pamangadi tamu keya. Kaluguran kung kapatad, potang daratang tamu karening pagkakataun na nung nukarin masubuk ing kekatamung pamibie-bie, metung ya mu ing agkat na kekatamu ning Ginu. E ko tutuknang mangadi. Andiang minsan isipan yu, e ye man panamdaman. Andiang minsan isipan mu na balamu mo likwan na ka. Andiang balamu mo isipan mu ing Dios matudtud ya. E ka tutuknang mangadi. Uling ing pangadi ya mung manyadsad, ing pangadi ya mung magpatatag kekatamu, ing pangadi ya mung magpasikan kekatamu, bang kanita king kekatamung bie, maging masalese at maging payapa ing miyayaliwang bage-bage. Tandanan yu pu, mangadi kayu. Mangadi. Uling iti ing pekamaragul a sangkap na ning kekatang mismung bie. Iti yang manyadsad, at iti ing mamie kapayapan karing sablang bage-bage. Talakad ta pu. Kareng balang kayadwanan ning pakibat tamu, Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Para king Papa, karing obispo, pari at madre, pagdulapan da sanang mumuna ing bage kang Kristo, at papanatilian dang manatili ring sabla king kasalpantayanan, kapanaligan, at lugud. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Para karing pamilya tang Kristiana, mibie-bie la sana king espiritu ning kasalpantayanan, kapanaligan at lugud, kagalangan at kayapan lub. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Para karing laiko, ding e pari, dasan da sa at abayu ing makayaturang kaayusan ding bage-bage, kapamilatan ning espiritu ning ebanghelyu. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Para kekatang makatipun keti king espiritung pangmisyun, makayambag ta sa king pamipabalu kang Kristo at ayatad ing lugud ning Dios karing kaparatang tau. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Ngeni, aduan taming sarili tang kapagnasan. O mayupayang Ibpa, balu mu reng miyayaliwang lingasngas mi keti king kekaming bie keti king yatu. Ipanigapu mi keka, papanatilian mu keng manalangin. Ban king kekaming kasalpantayanan keka, mipasiknangan kami at mipagkalubang grasya, kapamilatan na mu ring Kristong Ginu mi. Deta pu makasadyang mag-offer, magpilatan na pu kinibutan. Manalangin kayu, kaluguran kung kapatad, ban ing kanaku at reng kekayung daun maging katanggap-tanggap la arapan ning Dios, Ibpang lubus mayupaya. Tanggapan na sa ning Ginu ing daun karing gamat mu, king kapurian at kaligayan ning kayang lagyu, king kekatang kasaplalan ning mabilug ning Santa Iglesia. O Ibpa ming miglalang, tanggapan mu reng ain ning kekang balayan, kabang parangalan mi ing kasakitan da at kamatayan ding kekang martir, San Andres Dunglac at ding kayabe na. Nung makananu ing Eukaristia, pigkaluban nong sikanan lalam ning pamaglupig, papanatilian na ke sanang tapat arapan ning sablang kaligaligan at kapagsubukan. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ginu mantabe ya kekayu. At keka mu rin. Iyatas yu ring pusu yu. Pasalamatan taya ing Dios a Ginu tamu. Ing karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at nu man karin, O Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya. Ding banal mung martir di San Andres Dunglac at ding kayabe na, tikian ding alimbawa nang Kristo at dinaun ding karelang bie para king kaligayan ning kekang lagyu. Ing karelang kamatayan papasyag ne ing kekang upaya, aslag king kainan mi anting tau. Pipilinan mo ring maina at pasiknangan mu la king pamipatutu ra keka, kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Uli nita, kambe ring sablang koro ring angeles karin banua, daralit mi ing kekang ligaya, alang tuknang ngaming kakanta. Tune ka pin banal, o Ibpa, ing panibatan ning sablang kabanalan, uli nita pagparalampu mi, pabanalan mo sa reting ain king Espiritu mu, ban para kekami malyari lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Bayu ya midaun kusang lub king pamailas at kamatayan, kinua ne ing tinape at pepasalamat ya keka. Pirasu ne at binye ne karing keyang disipulos at ngana, kuanan ye iti iko ngan at kanan ye, uling iti ya ing katawan ku, a midaun para kekayu. Makanyan mu naman, kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis, pasibayu pepasalamatan na ka at pinuri, at dinwang ne ing kalis karing keyang disipulos at ngana, kuanan ye iti iko ngan at minum ko kaniti. Uling iti ing kalis ning daya ku, ing daya ning bayu ampon alang anggang tipan, a mibubu para kekayu ampon para karing sabla, ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti king pamigaganaka yu kanaku. Misteryo ning kasalpantayanan. Inya ngeni gaganakan mi, o Ibpa, ing kamatayan at pamanyubli nang mebie ning Anak mu. Daraun mi keka iting tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Lain ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu ban sumuyu keka. Mapakumbaba ming pagamu-amu king ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan at dayang Kristo, tipunan na kami antimong metung ning Banal a Espiritu. Ganakan me, o Ibpa, ing Santa Iglesia mung makalaganap king meto yatu, ban miganap ya king lugud, kambe nang Francisco, kekaming Papa, i Florentino, kekaming Obispo, at ding sablang pari. Ganakan mu la naman ding kapatad ming pepainawan at maninayang subling mie at ding sablang meyangu na bie. Tanggapan mu sana king maligaya mung arapan. Pakaluluan mu ke ngan, gawan mu ke ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga, ban kayabe nang Maria ing Birhen Indu ning Dios, kayabe nang San Jose ing keyang esposo, ring apostol at ding sablang banal a tinupad king mal mung kaburian king kekaban ning panaun, Purian da ka at paligayan, kapamilatan nang Jesucristong kekang Anak. King kapamilatan na, kambe na at keya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Banal a Espiritu, pupurian da ka at parangalan mangga man king alang angga. Ngeni king mitmung kapanaligan at lugud, maus ta king Ibpa kareng amanung tiru nang Jesus kekatamu. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung pagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning pakalulu mu, parati keng mikabus king kasalanan, at miligtas king sablang kaligaligan, kabang maninaya kami kambe ning maligayang kapanaligan, king panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. O Ginu ming Jesucristo, sinabi karing kekang apostoles, ing kapayapan lakwan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mu sa babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan ming kasalpantayanan ning kekang Santa Iglesia, at pamayapan me ampon bilugan agpang king kaburian mu, ikang mabie ampon magari mangga man king alang angga. Amen. Kapayapan ning Ginu mantabe sa kapilan man kekayu. At keka anti mu rin. Ipakit ta ngeni ing pamisan metung tamu king kapayapan. Kapayapan pu kekongan, kapayapan, kapayapan. Nyo i Kristo, ing Kordero ning Dios, nyo ing milalako king kasalanan ning yatu, nuan la reng mayaus king apunan na ning Kordero. Manalangin tamu. O Ibpa ming malugud, mananu na sanang mamunga ya kekami iting Eukaristia, ding kalam a tinggap mi keka, kaniting kapiestan ding kekang martir, nuan na i Andres Dunglac at ding kayabe na, ipagdala ra ke sanang kaligtasan at kapayapan. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Ginu mantabe ya kekayu. Bendisyunan na ko ning Dios a lubus mayupaya, ing Ibpa, ing Anak, at ing Espiritu Santo. Ing misa midaun ne, ume tamu king lugud nang Kristo.